So that's one of the points is it gets, each cell is slightly bigger. And they're going to get smaller again. So that's why we recommend Propane, just because it's easier to see. จะไม่ใช่ที่ตะเกียบนะที่จะเป็นยอดบางทีมันมีตรงส่วนกลางของถึงหน้าลงเลย Okay, first rigor check is the same as all rigor checks. 4-line check or 6-line check. Check your brakes, check your inside B and C. ไล่ปุ่มสาย Okay, first you're going to take it and the nose goes under. So when you grasp the material, don't try to grab the top. Because if you do, you're going to actually not grab all the... เขาบอกไม่ให้จับที่หน้าลงแต่จับที่สาย So it's again folded on top. Keep the lines in the center. เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาพับให้ And again for the C's. See how I'm having to go way down. That way I can grab the outside cells. Then on your D lines, ข้างบนจะเป็นท่าซีโร่จะเหมือนท่าลงกีฬา rotate to the outside. So your brakes are to the outside, everything is in the inside. So then you just clear. You just want to keep all your lines in the center though. ให้สายทั้งหมดอยู่ตรงกลาง So all the lines in the center and the A lines are tight. So that's important. A line's tight and in the center. So you just want to make sure your lines aren't going out here. ตัดสายให้เป็นระเบียบ But again, that's with every parachute. Lines need to be in the center. So again, all I do is I can come in here, I can clean it up. Tight. Once I get to this point, what I want to do is I want to go ahead and put my D lines in the magnet. นะครับ So I'm going to have 8 lines. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. B C D ไง So, ตำราเลย ครับแล้วก็จะมีแม่เหล็กสำหรับล็อก and it goes in the magnet. Yeah, I haven't said อัน that. นี้สำหรับล็อก ล็อกกลุ่มดีอ๋อเป็นแม่เหล็ก So, also if you look at this canopy, the D lines are black, the C lines are green, กรีนสีอะไรกรีน อ๋อ and then เป็น brown, สีอยู่ and then green. All your lines are in the center. ๆครับกลุ่มสายทั้งหมดก็อยู่ตรงกลางครับ Your A lines are not loose and in the center. And set your brakes. Now when setting the brakes, same as on MC4. You just want the control line to the inside. So you go from inside to outside. Stiffen portion of the toggle, inside to outside, below the ring. Same. Except it goes into the top. And then here it goes into the bottom. So no Velcro, except for a little bitty piece on this whole parachute. This is the only Velcro on the entire parachute. Where did it go? What do you need? I was just going to tell him only Velcro is just that little spot. S-fold. And then snap. And bring up the slider slightly, but see how the data panel, ด้านนี้หันขึ้นครับ data panel, you can bring it up to right, bring it up to the cascades. So once you bring it up to the cascades, hold your hand on the lines, fold your tail over. And this is going to be number 1. So same as any other parachute.
So, but watch on the lines. กับตามมองที่เซ็ต So, 1, 2 lines, same length. Third line, same length. Fourth line, little bit longer. ระยะมันจะไม่เท่ากันเลยเพราะว่าร่มมันเป็นโค้ง Fifth line, a lot longer. So you don't want them like this, then you have spaghetti. So it's got to be tight. ให้เชือกมันตึงไว้ Then from that point, seam, center. You can just hold it, put your knee on it. Same thing, just keep. And again, keep tension that way. Okay, you're back to the beginning. All you're gonna do is again, hold your hand, fold over. Okay, at this point, again, make sure my lines are all to the center where I got my slider. Difference here is the slider is quartered. So see slider? And slider is quartered. So now the slider is in the middle, it's all the way up, and it's white, black, quartered. Here. Now it's rigor check. So rigor check, you're gonna check, make sure you have 8 in the magnet. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. อยู่ในแม่เหล็ก Magnet, sliders up, data panel up, ด้านข้อมูล quartered, and brake stowed. And then always again, make sure that you keep your lines tight. Everything's good to go. Next step is you're gonna just bring over slightly. It's not this. It's just very small. Put your hand here. You're gonna bring the tail down to the bottom. Okay, when you cocoon, just bring it over and put your knees on it. What I like to do is I bring it out to the first seam and then just tuck under. And because it is a zero porosity on the top skin, ถ้าที่รู้ว่าอากาศมันจะไม่ขาดไล่ยาว ลมกีฬา แบบเหมือนร่มเวลา okay, just remember seam, center. Okay, it's not that hard. I'm just not used to the humidity. เหมือนกันทุกคนเลยทำรูลงเงือออก Okay, just put your hand underneath. All you're gonna do is slide your hand under, put it on top. You can dress up, but it's not real big. You can place your knee on it.ของเขามันไม่ต้องปานีตมาก ยืน
โดดไม่ได้ร่มมันใหญ่เลยน้อยตัวนี้ต้องแถมร่มได้5 ตัว So all I'm going to do is I'm going to push over and pop the bag around. And again, for me, technique. I don't try to put the whole parachute in the bag. So all I'm going to do is I'm going to hold my center. I'm going to grab my center grommet. So don't try to shove the parachute in. ไม่ต้องยัดถุงผ้าลมเข้าไป This is okay. All you're going to do is you're going to pull down, push. Make your first stow. At that point, all you do is push down, hold both stows. So when you're done, you have your 2 folds. So 1, 2. All right, Joe, you ready? Yeah. Definitely will talk. Yep. I'm sweating. And when you do your stows, don't milk. Always see what I do is I pull this way. Don't milk them. Don't milk them. ไม่ต้องรูดสายครับดึงเข้ามาให้ตรง So that's on MC4 or anything. Don't milk the lines. So I make my stow. ดูตรงนี้เป็นกองข้างนอก สายร่มมันเส้นเล็กกว่าน่าจะโตง่าย All right, Joe. We're tapping out. คู่มือสายแล้วเข้าไทยตลาดต้องออกเหมือน Then on the next one, there's actually flaps. So we call these dog ears. Dog ears, they come over and they go through the grommet. What it does is it keeps the material from coming out of the bag. เชือกไม่ตึงนะ Just take it off of here. I see one back here. ยางมันเส้นเป็นไหนได้แล้วผูกได้ละเพราะมันมีผูกเกินไว้อยู่ครับ And again, the dog ears, make sure that the pet parachute is the same size as the container. เป็นคนเราใส่เข้าไปแล้วมันยัดใส่คอนเทนเนอร์ Now, everything that's through a grommet is single wrapped. อะไรที่ผ่านตาไก่คือมัด Everything outside of grommet is double wrapped. ลงไปโน่นโอ้ ผัดลงไปนู่ So น single, กลับนี่ว่า 1, 2. ข้างนอก2 รอบตาไก่รอบเดียวตาไก่รอบ ล เดี ง ยว ไปข้างล่างก่อนแล้วข้างล่างเราขึ้นมาบน ลงล่างขึ้นบนเหมือนรีเสิร์ฟร่มกลมเลยมา2 รอบ เป็นเลยข้างล่างก็เลยคนลุงเหรอ1,200 รอบ And make sure that the stows don't go beyond this point. ไม่ให้เกินมา ครับย้ายเกิน So if they stick out here, no good. Between that seam. นี่แหละเป็นงงตรงนี้เลย งงตั้งแต่สายย่นไปย่นมาแล้ว แล้วเราพับหน้าตัวขวา Okay, you should have 12 to 18 inches left over. Eddie? ไม่เชือกมันเล็กกว่า1,200 รอบ So length here to here, 12, ประมาณ 12 inches ครับ to ฟุตครับประมาณฟุตหนึ่งครับ 18. ตรงนี้ประมาณฟุตหนึ่ง
not shorter. Longer is better than shorter. You got that pull-up cord? Yeah. Oh, yeah. Okay, make sure you rotate it เพราะอั over นนี้มันไม่ได้ผูกกับยอด and ร่ม lines down. ที่พอยนะ Yeah, no ดี grommet. พอเลย No grommet, so no เพราะว่า damage. เรา เปลี่ยนจากตัวนี้มาเป็นสติกได้เลย So, มันเปลี่ยนได้ Eddie, there's no grommet on the top of the bag. That prevents damage from the canopy. ไม่มีตาข่ายป้องกันการเสียหายกับตาลม Magnets, James. Magnets. The riser covers have magnets to cover, no Velcro. ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กเหมือนกัน So no maintenance. You know, MC4, the Velcro turns bad เพราะว่า and it never cook. They're always พอเรา flopping. ใช้ไปบางทีมันเสื่อม ใช่ใช่ So this is magnets and it's like zipper magnets. So it's kind of neat. You listen. So each magnet is positive, negative, positive, negative, positive, negative. อ๋อ So it lines up. เดี๋ยวถ้าเกิดแปะไม่ตรงมันก็จะไม่ดูดหากันได้ Instead of positive, big one, you know, it fits. Okay, again, the kick pad up, lines facing down. The bridle comes across, and you want the pin ultimately here. So what you do is just have it folded, and so the pin is there. If anything, put the pin higher, and you'll pull it out. So bottom top, left. So it's numbered 1, 2, 3, 4. So 3. Then number 4. เลขจำเลข Okay, now the pin is coming from the bottom to the top. ขึ้นจากล่างขึ้นบน And then smiley face midway. Come back down. What's that? It comes back over top. Yeah. Okay, once you're to this point, all you're going to do is tuck the bridle in underneath and through the channel. So there's a channel here. พินให้สอดเป็นสมายนะฮะพินมันจะเป็นยิ้มฮะ ไหนขึ้น อย่าน้ำบังเนี่ยลูกยิ้ม Yeah, it's good. เศร้าเมื่อไหร่เศร้าเมื่อไหร่จะเศร้านะ Yeah, kind of a bit more. ผมครับผม And so then it just goes into the channel, so there's no bridle exposed. So you just want to make sure all the bridle is underneath the flap. All the bridle is under the flap, nothing showing. ครับสายน้ำหนักก็คือถูกเก็บที่ So you don't want ยัด this. ไม่ให้มันโผล่ออกมาคือเก็บให้เรียบร้อยแต่ว่าไม่เกี่ยว ครั้งสุดท้ายที่มาบอก And it's not pushed, it's just barely underneath. 1 inch. ในปัญญา Okay, lay the pilot chute out, ครับ fold it in half. ฮัลโหลครับ You fold it back up, and then now you stow your bridle. ทำเหมือนกัน You S-fold your bridle. ไม่มีครับไม่มีครับโดดได้เลยครับ Okay, once your bridle is stowed, go ahead and fold the pilot chute over to the middle. Neater than me. And now roll it tight. ม้วนให้แน่นนะครับ Best way to do it is just grab the ring, set it up on its side. Now make sure you put it in the right pocket. It's sewn so you can't put it in here, but it's got to go in the spandex pocket. จะเป็นกระเป๋าที่เป็นยางยืด
For me, I always take it and I push it all the way in, and then just pull out. That way it's not flopping. So,